Ko au paula ko fia taitalia mo tolo ko toa I he Filipin ki he tau proklama ko ia aia ko he hoko atu na tau proklama ko ia me ane fia. Pea na tau hoko ane fia fia to e palahame vai tolo. Pea fia fia leu tau praosa ki tohi a Mosese vai ki. Pea ku kore ki lau maare ki ne hanga tāpai ki nāu. Na moki mau tolo foki o mo panongoa proklama. E te mo toki whakai ki ai. Ke lava ke tala noa lau maare mo tau tōma tau kau I he tau panong. Ke ngai te whitoi mo oni te tau tānoa ki ai I he pōni. Ke lava ke toko ania ki a koe e a moa. Hangi e koe aku o mo lawe I. Ne ngari mao lo loa e tau pōkalama ko I ane. Pea kane o iaku mo roto pe ke whakahoko kakato pe. Pea ngai pōkalama ko ni wele soni ta tau pe ai. Wike o kai ki whakahoko ai I apsiasi. Pea mo wike koe whakahoko ai apsiasi. Pea te whai hoku le leita haa ki whakahoko aki. Fia mao ko ia ko mo. Asi mai ki a te au I he tau pēsi. Ki mua ki ulawe ki he tau tānoa ko ia pōni. Ko fie ngawe aki ha mau anga tokoni na aku ulawe ki ai I he tau le soni ko ia ki he tala teu ki he wakawa motua. Pea te ngawe aki e ku telefoni ke lava ke tau pakoutui pe mahau to lahe mo tolo kumomu. O mo mamata mai pe te mo mea mai ke po manya mo telefoni. Na neongo ia te hanga peo fo matalai. Ta ko te wai ni ihia ia mo tolu mo sa mo tolu o mea. E mau a toko ni ka ni. Wa pea ki hini to si mau te ke nao mea. Ta ko tui ke tau fi ilo ngaki ko toa pe ki ai. E ka pau te alu ke ku telefoni. Ku asi atu ko telefoni na ku asi atu ko ena. Ke mau a toko ni ko ia ko tala noa ki ai. Mau ia he ki epi koe kui koe lai pēri koe ia ai siasi. Ai me ke mau ia he me pa kotoa pē. O siasi koe ni koe ai hanau fui telefoni. Smartphone. Na tau pepe koe. iPhone ni pe koe. Ngai telefoni ke he. Ta tau pē. Pea I homo sio mai koe po homo mea mai ke telefoni. O kuia e ki whakatātā e ua kamata ura ki koe lai pēri. Ai o ku whakatātā tuia e sisuka laisi. Pea koe mea kahana hoko kui koe tools. E ku whakatātā tua ki e whale lotu. Koe lai pēri ko roto ke tau alu kia. I he kuhanga koe a lo mi e lai pēri. Koe mea inea na rafai kulau au kia ane nai. Ka te whoki lea ke mea koe te tau sio koe kia waki lo mi I koe. A lai pēri au asi lalo koe na. Koe ki whare I lalo ko api a pe koe home. Ai koe mea inea kuke wakai koe ki ai. Sa. Pau te ulomi I lewa taka inga tohi tapa koe na ki whare ki he tō matau. O e telefoni. Asi mai le vai e lai pēri pa hiki mai ai ngai mea koe. Winga ko ai atu e lewa Britania. Koe maunga tokoni koe ko ulawe ka whika aku mai matai tofe mahuinga. O ki kai ke mau ia I he rea konga. Ka te au lewa ki he konga koe te hao me o lunga mea sisu kraiso a mai ke makasini. O spe himi pe makasini. Pe asa tuai ai books and lessons. Ko kulomi ko ia koe ngahi mea ni ko sio ki ai. Teaching and Learning Seminary mo Institute. Te ulomi I lewa Institute. Asmare ngahi mea koe ni koe Cornerstone Courses, koe Scripture Courses, koe Gospel Courses mo Institute Student Readings. Pea koe mea rete ko whimau ki alu ki ai koe Scripture Courses. E te ulomi koe ko ngahi tohi no ko sio ki ai. Toi fuakawa mo tua ki he whaiako ko he institute te, ngahi nau ki he tama ko ia. Te aurifo lewa ki lalo o kumi, ai matai tofe mahu inga. Ai nau taupotaha ki lalo. Asiai, koe tohi le soni ia ai tamasi I ako, o lunga haki ai koe tohi le soni ia whaiako. Koe yu loto ke au ke tohi le soni. Tohi le soni ia tamasi ako. Kulomi ko ia,
asu mai lewa hena. Asu mai whakawhiilo aki, koe matai towhi mahu inga, mo tohi koia a Mosese, pia Mosese vahe uraki, ves uraki he tahtaha. Te uromi I lewa tohi koia a Mosese. Asu mai lewa matala koe ni, ko meni ko whimau koe ke tau alu koe, iai, ai ko mga tokonia koe, teke lava e koe, o ngawe aki ta tau pepe koe whaiako, pe koe tamsi iako. O ku atai mga tokonia koe ni, ai ngahi whakamatala o whikau aki, mo hapui pui tua, ke he tohi koia a Mosese, hangoe na wasia se te suraki. Hiri pe koia hono whakotu o siasi, ki taimisi I o ka topa I e pereri a hono ta wau tonua, na e whikau I pe tu uni e he o tuaki a so sesa sa mita, ke kamata e ne whai hali liu, pe koha whakatonu tonu, o e tohi tapu koia King James pe koe tui se misi. Hokati whamatala koia aiki I tala teo. E ahoni, koe ririu koe ni na e we I koe e he lau mai o tuake whakahoko e he palofita. Na e whai e he palofita e ngā ue koe ni o au ki he ah. Na e whakapōngi a ia. Pea ku I loa rewa ai ririu koe ni, I loa rewa ai ririu koe ni ia, koe ririu koe ia a Josefa Samita. Na hanga rewa e he palofita ko Josefa Samita o toi whakafoki ki he tohi tapu, ai ngahi konga lahi na e mahinongo fua, pea mahu inga au pito, pea moe ngahi fua kawa koe na e whai e he otua. Ai na to tonu ke haat pe na hae toi tapu ki mua, kana e to o ia e he kautangata, skalaipe mo kautangata, liu tohi ko ia I mua. Pea watu rewa ki a koe pea mua whakamoni whakafolofola, me he tohi ko ia a ni whai wahe urak vesta tolu ki he waono, mai vesto hiwa ke whanoa. Pere wahe tau koe ai tohi. E waha ko ia o e whai tau mawhana o e tahawau tonua, mo whee puere tahawau tō taha, na hafka kakatoa I so se samita, ai se nesi wahe uruaki I he tu I se misi, ki se nesi wahe ono vesta tolu, aia o ku mau ia matai tofe mahu inga, o I loa ia, ko e Mosese wahe uruaki, ki he wahe ko ia hono walu. Koe ki tala teu no ia o mai, o wea ko ngai ki lalo ke lau ki ai tā teu. Ko hunga ko fie sio ai ki ai he nā tau tala noa fuaki o wai ngahi mau anga tokoni make. O teu I e he siasi ke whakaloloto aki a e tau ilo. Tako hunga ko ki lawe e keu ke hani, ke ilo I e feitu oko I ai. Sa, te ufoki leo me he ku telefoni ki tua. O ngā whoko e osi koe a re soni o wikeni, te ta whora to o re soni I a CNS. Pea ka pau te whoki mai ko scripture courses ino ko sio ai. Te o hake ki o lunga, ka mata mai o lunga, taha, ua, wakawa fo ou, tolu, wha, nima, ono, fitu, pehe ai. Ko e tohi re soni a tamasi I a ko, mehe fuakawa motua, ka mata mea se nesi ki a ua Samuela. E ka pau te uromi ia, ko mea ino ko sio koe ki, ai ko mea te taure soni koe wike kahau. Te ka lawa peo mea mai ki he u mape, mai ngahi sāti ke, oku I he mau anga tokoni koe ni, an te ulawa pe te ki fuhi mau ke atalahia. Tau sio ki he u mape. Mape, tau sio ki ai. Ngahi whamatala ke. Mau ka atoa ia he. Tai. Koe mape, tau sio rewa tau tolu ki he konga hoko, te ki toki lau e koe. Sio ki se nesi wahe uruaki he wahe wa, koe whakatupu. Ko holomi I koe ia, watu rewa ki a koe, ha whakamatala whakahistoria, e ko whakamatala ko hangai
information pe ngai whamata koe pui tu ai o whikaaki mo se nes wahe uraki me waho noa. Pea rea e whakamata lai. Ana o ke mea mai ke. Os, pea pehe mai le vai asai, os e ngai pui tu atau. Au le vani ke mea koe ka kano i tohi. Kamata ia se nes wahe uraki vesu o pa pehe ai. Ko fe ia vai taimi ko ia ihe tohi se nes i roa ihe kamata anga. Pan hale wa nau tolu o veteki atu ki a koe o ato e ngai whamatala ke toi whakaloloto aki a ho o ilo. Sige wahe ngai whamatala le lei au pito o ku iai. Hanai motua ko ia o foi mama no tau motua. Alu atu e whamatala ki ai. Tau so ke ngai whamatala le lei mo whaaf mo mahu inga e ke atuai ko hai koa na ne ngauhi ai foi mama ni ko ni. Ko hinga ko ulawe ai ki he ngahi mea ko e ni. E ko mahu inga au pito e ke tahanga o iroi. O kuia inga he maanga tokoni le lei au pito ko tiu i e he siasi. Pea ta mau ta e totongi i he ta telefoni. Te talama ke wakai ki ai ke ne hanga tokoni i koe pea moau ke oua na atoi uri la tai. Pe toi au fia pe tae mahino. Pe toi haki me i uri. O kutakai holo i he taimi o ta wako ai. Ai fuakawa motua. Patawange bete mo whakaongai. A tau te fito, ka pau koe tamasi i ako koe, e ka pau koe whai ako koe. O te ke whakawhalala ki he mau motu a. Aina tau mai koe moia mei tonga. Ai whakamatala i tau whanga kui. Whakamatala i kau taki na tau whawhanonga i he taimi koe. Tau alu ki he matawai. Koe matawai ni ko hanga o whakahanga. Ko ia e iai ai mai koe ku maa ke tau wino mei ai. O te tau manako ke tau ke hao e vai me mata vai o ao mai koe ki he whetu pere pela ta ai vai pe tau toki in tau tola e mai koe. Koe mahu inga pito he whakakau ke tau hanga whaka ao ngai pia i loi. E ngai mahu anga toko ni ko e. I he tohi koi a Mosese, ange koe o puke o si mea e koe pe lawe ki ai ki i whamatala koe na ko atu. Pe whamatala koe mahi Mosese wahi uraki, o ku haa ia he tohi koe a exotosi wahi ono tolu. Ane aluat koe a Mosese ki he mounga maa o lunga, pane mamata tu koe ke fu a kau o vela ka ikai ke osinga maari. E tamte ke aluai koe ki exotosi wahe tolu, te ke whatonga i he whamatala ko exotosi ia, koe ki i mea si pe vare au pito. O ku lawe ki ai ai tohi exotosi, o whika ak mawhi taimi ko ia, na e whe pōtala no aki ai, pe whakatau wholofola ai ko ia Mosese ki a sihoa. Mea vare au pito ia. Kai hanga rewa e sosea samita, i he tu uni ai otua, pea moe wei e lau maari ki a te ia, o mai ha vesi e whaua i he Mosese vahe urumaki. Nei te ke mamata whanongo pe lauai a mamania. Kau i he kāinga lotu, ka moki nao tōna kai ki hoko koe me mipa, o siasi o sisu klaisi, e kau mano ni haki koini. Pea pehere ma tokua, i he tohi koe a Mosese, o wahe ke a konga la lahi eo, ke hoi whakaha la lahi eo, pe ko hoi visione, pe ko mata mea ha mai eua na e hoko ki he sino o Mosese. Uraki, ko ene whipōtano aki mo Sihova, e fuakau, pe eki i mālolo ai, pe hu mai rewa se tāne ia, o whatawere a Moses.
Tere mo ki taimia na whaia ki whepōtano akia a Mosese, Mosetane. Pea osko ia, pea toi hā mai a Sihova ki a Mosese. O au ke whaka osko ia a vesi hono pāpua. Ihe Mosese mahe uraki. Ko tui pia kua hani kuna wofo e kunga aki whiurea koe Sihova. E mao ngā tokoni koe na kuhanga o atu he urakama. Ta wai laua a Josefa, whasa mita. Nā ne pehe ai. Hiri ko ia ai hinga a atama mo iwi. Na e whetu utake whahinga o e tangata ia, i kaito e taloa hanga tonu ia ki he otua ko e tamai. O hange ko ia na e mao e atama mo iwi ai whainga maari ko ia lolotonga e na a Eva. I he ngoe ko ke se mai. E tamina ture koe nao koe ki tua me ngoe pe kapuski nao ki tua me ngoe. Ko si hova le vai na e hoko koe whakapoponga o e otua. Na e rea ia o hange tofu pe i he pēsona uruaki, hange tofu pe koe otua koe tamai. Konea ko ngā ake ai fo irea koe Sihova. Pe ku asi atu i ho tohi tapu koe otua, pe koe hano, pe koe eiki, pe koe hano whainga whakarea. Ka ko Sihova ia ai otua o i fuakawa motua, o whai koe ki ai e tautala noa, i he tohi Mosese, vahe uruaki. Te tau aurewa ke tohi ko ia a Mosese. He tohi Mosese vahe uruaki, mesi uruaki mai wape. Ko ngahi fola ai otua, aia nane fola aki kia Mosese. I ha taimi aia, na o hake ai a Mosese, ki ha mo unga, ma o lunga au pito. Pea na e mamata ki he otua, ko e mata ki he mata. Pea ne whakatau fola ki a te ia. Pea na e ia Mosese ai nau o e otua, ko ia na e lawai e Mosese ke matu waki a hono loto ngā. Ko whi mesu waki mo i wai. Mesu waki utala no ai, ko hono o atua Mosese e he otua ki ha mo unga ma o longa. Pehe e toko lahi ko Sinai. Pehe e toko lahi ko ha mo unga ke pe ia. I whamatala kau tangata skola, o kai ke whakapapau ia pe koe mo unga e hingoa o mo unga na e alu ki ai a Mosese. Ka koe mena e hoko koe tamina e au ai kua Mosese ki he mo unga. Au asko e vesi hono wa. Pe tau to sio vesi hono. Uruaki na ane mamata ki he otua koe mata ki he mata. O hange pe koe ni koe ku mamata atu ki aki mautolu, ma mo mea mai koe ia ki a te au. Koe whainga whe mata aki ia. Mata ki he mata na e whai e Mosese pea moe otua. Koe mea tahana e toi hoko ai, kai ke ngata i he na whe mata aki, ka na e whakatau fola a Mosese ki he otua. Pea nai whainga maria na ana whe pōtala no aki. Nai ngai whihu ia na e hori a Moses, mo whakaamu ke ne eke ki he otua. Koe whainga maria le leita haini ke whai e ngai whihu i koe ni. Koe hape whainga whihu i nai whe kuki mo Moses e. Koe taimi e. Whapofo pe pakapau ko koe mo au ka pai ko koe mo au ka whainga maria ki ta mamata ki he otua. Where mo whapo a ngai whihu i. O kuta loto ke talange ki a te ia. Koe mea uta wako koe me vesi hono a. Kai ke ngā tai te pehe mai ia. Pena ia Mosese ai nau o e otua. Nai whainga mea nai hoko ki he sino o Mosese. Ke lawai e Mosese hanga whaka osiko ia ai vesi, ke matu waki. Ai mafi. Moi malohi ko ia otua. He ku mau he otua ia ai kakato ko ia o e mama pea moe mooni. He kai ke lava hataha ia ke tu i hono haohaonga, i hono loto ngā. Ke whepōtano aki moe otua.
ta e auha. Ahono sino o hange koe u tau wanga maheni ki ai. E he ngai pot siasi u tau kawai. Me ngai whamata e he ngai pot fofola ke ko tau lau. Hanga ngia wakai e ngai te fito i tokai ne mahu inga. O ku asi e he vesi wa. Ko pehe koe ana e nau o o tua ia Mosese. Ko fo i te fito i mo onia o ku i loa he siasi o sisu klais o i kau maa on. I he ngai aho ki moini. Ko e transfiguration. Pe ko e sino liliu. Tau wanga tau tolu he tau wako ko he wholofola. O whikau aki pia mo e sino liliu. Pe he whamatala koe whakamutu ai te tatu i ako ki ai. Na kai fo ke au sia e Mosese ia. Ai whanonga ai hū koia ke ne awe ka usileri me kau vai e taha o soatani ke whanua talawa. Pepe na aru ke mounga pe peka iloa ia. Koe whahino hino a siasu tau kai totu Na e liliu e sino ia Mosese. Sino liliu. Transfigured. Sino liliua a Mosese. Tau suke tānoa ka Ilaisia na awe ko he sāri o te afi. Ko e te fito i to kā te rine me te fito i mo oni tatau. Na e liliu hono sino. Kai ke mate mate li e hanko koe te tau si e koe pia mua. Awe ia. Ko sino liu ko tau so tānoa tahki ai asione whakaha. Kore ange ea kia kalaisi. Whainga maari. Ka pau e whainga maari. Pea tuku pē mu a wia ke mo ui mamani. O malanga aki hongo re hei. Pea whai holo tō mo whina ngalo. Kai o rewa ko ke toi haere ngako. E hangarewa he eiki o liliu ai sino sione. O ikai ke toi sino materia hange ko koe mo. Ke iai ke tatoi o ngoi ai mamahi mai whelanga ki. Ai langa ai kauti mo arthritis. Pea mai ngahi mahaki ke ko ia o tawhi ao mai ako tope. Kai lava ke ata hono sino mono ata mai mono lau maari ke whakahoko e koe. Ko sino le riu tā noa koe ki ai potwofolo koe ni Mosese vahe ua ki mo vese hono wa. Kai toi ke mo sino liu koe nai hoko ki a pita se mis mosione mo o tua temna nau alwa tuai ke mo. A wiko Mount of Transfiguration. Pena e hoko ai li riu whakataimi ki a ki nau tolu. He kohono uhinga li riu koe ni ia. Ko tūnga koe uta i ai a koe pea mo au. O wikai lewa ke ta comparable pe ta whenā pasi taua pa moe o tua. He konunga u hao aia o wikai ke u hao au. Ta ka pare te o ratu he tuunga ko ia ke tau whakatau ki he otu. Ko me hawa ke te au ia, he kai kusa ia ia. He konohinga, he auha hoku sino. E whie ure waia ke whakahoko ai ki iri riu ko ia, e he sino ko ia o Mosese. Aia ko te fito i toka te ne mahu inga ia, te fito i mōnia tau sa siupu hanga e besi ono wa, o a ko i ka te tato. Pa te tau wakarewa ke hangahi veske, o kulawa ke whenā pas pi whi ngāwe aki, pi whi whakamooni aki, pia moe vesi ko ia nā tau lau. I vesi uraki he i mosi wau vesi mau pe, ko ia o ku ikai ha tangata, e lava o mamata ki he ku ngahi ngāwe kotoa. Tuku kehe o kane kamata ki o kane kamamata ki hoku nau kotoa, pia ku ikai ha tangata e lava o mamata ki hoku nau kotoa, pia ka hiria e ke inofo i he kakano i mahamai. Tamai he vesi o hono nima. Ko no hinga ko hanga pehe ki o ange whakakongo ko. Ai ngahi mata mea hā mai, mai ngahi whakahino mai ngahi tūtū ni, mohono whina ngaro, ke ne kaupalo fita koe i mua, aia koe na nau whe mātāki.
Ko hono o hinga he ka pahanga hai ki o whakahako toangi ene ngahi mo o ni mo ene mama mo ngahi mea ko toa na ane whai. Hei kei to lava tamako a whoki mai he. Kei to lava hau mama. He gwe whanga ririwi hono sino hei kei lava e koia pe mau o matu waki. Mahala ka whakatata mahino o fuataha o whika o aki mi te whitoi mo oni ko ni. Tau ta anō ki ai. O ku haia he tohi ko ia a exotosi. Wa he tolu wha, wahiwa tolu noa mo i tolu tolu ke tōni mo pehe ai. Pana e pehe i he aluhifu a Mosese me he mo unga ko Sainai. Ko whi aruan hono tu o ua ko a Mosese ki he mo unga. Aluatu, ha pea moe lao moe hono, ha uyo ki whaikehe a Israeli. Hange masio haki, ai maka. Toi tangi ki toi hako. Ko ni alan kono no ua, na nofo ia pionga moe aho e whānoa, moe po e whānoa. Ta koe ne hifo eni, e gulawe ki ai ves koe ne. Pehe ai. Moe maka lafa lafa e ua o e fuakawa i he nema Mosese. I he ne aluifo, me he mounga, na i kai ilo e Mosese o kuulo, ai kiri o hono mata, lorotonga e ne talanoa. Whaiki i ririu ko ni ki a Mosese, e tamina whitano mo o tua i he mounga Sainai i toi tau tau rau. Pea foki mai ia, o ku kei ulo pe ai fofonga ia o Mosese. Kei ne ange whatonga. Hoka te lau koe vesi. Tau nau pe, pea i he mamata e rone, pea moe whanau ko toa pe a Isileri ki a Mosese, wakai na e ulo ai kiri o hono mata, pea na anau mana wahe ke ha ofi ki a te ia. He ka pau te ke foki mai ko ia o ke osi ilo kātonga he mea tua hanga o tā vesi na tau pa ke foki mai ko ia. He kei tiko te lawa ko nofo mo mauto. Ko ke i he tuunga kehe ko ia. Ko mene hoko koe ki Isiri. Hoka te lau koe vesi. Pea nai ai e Mosese ai pūrou ki hono mata, kai oua ke hiri e ne tala noa mo ki nauto. Kai he alu a Mosese ki he au o sihonga, ke rea ki e te ia na ane to'o ai pūrou, kai oua ke hū ki tua. Pea nai hau ki tua ia o ne tala ke whanau a Isileri, aia nai whikau ki ai, nai whikau kia ki ai ke ne whai. Pena e mamata e whanau Israeli ki he mata o Mosese o kuulo ai kiri o e mata, pena e toe ai e Mosese ai pūrou ki hono mata, kai oua ke toe hū ia ke area mo ia. Koe whamonia ke tānoko ni o ku tau whai. Ko ia kono uhinga makapau nei kai ke ki whai ki iririu koe ni, pe koe transfiguration koe nei whai. Auha, asino ia Mosese. He koe whamonia koe ha i he whopora. Kei mo lawe kia e wēs ko hono tātaha. O tohi Mosese wahi waki we tau pēa. Ka ko eni kua mamata a hoku mata o oku Mosese ni ki he otua. Kai ko hoku mata whakanatula, ka ko hoku mata whakalau maharia. He na i kai mei lava e hoku mata whakanatula o mamata. He na aku mei mai o mate i hono aho. I hono ao. Kana ia te au a hono nau nau, pe na aku mamata ki hono fofonga, he na aku ririu i hono ao. Ko e toka te rine ia o sino i riu, nā tau lawe ko ia ki ai. Ki vespe ni hono wa, lahe taim tau whamore ki ai. Ko hiko toka te rine mahu inga ko e ni, nā ko lawe i ai.
Ko mea lewa te tau hoka tu koe ki ai, te tau hoka tu e ngahi weske ko ia o asi I he tohi. Mosese wahe uraki westolu ia mo whao pehe ai. Penai fōwhora o tua kia Mosese o pehe. Antui koe o tua whai tau tanu ni ko si ho mai. Makai koe eiki koe o tua mafi iau. Pea ko lawi kuonga hoku hingoa. He kui kai haka mata anga o ku ngahi aho, peha ngata anga o hoku ngahi tau. Pea kui kai koa o ku tae ngata eni, pea wakai ko ku foha koe. Hanga e sihova o talaange ki a Mosese, I he nerea ko ia he pesona uluaki, o hange to pe ia koe o tua koe tamai ia. O koe te whito I mo oni mo tu kātene o tau siasi koe o koe divine investiture of authority. Koe whai te whito I to kātene. Pe ko hataha o ku nehanga whakafofo ngai, hataha. Ko ne mau e mawhai kakato, I he whea rea aki tene whai, I he ngahi tohi kontraki tene whai, ko e hāpeha mea o whea mau ke whakamooni ai. E lawa pehe tahe koe ni. I tau nofo koe ni a tau tohi tau mui whakamateria koe ni. O koe mea koe koe power of attorney. Yo mana tui ke taimi koe ia na e aruai ai ke tangata aike o koa ke matuatua. Na ni hanga rewa o hao ki he pae tangata koe o koa ki mutua kuloe e sore kini. Ke ni hanga mua ai haki power of attorney. Pa ni hanga rewa hiki ia e hingoa koe ia hoku hoa. Ko ia tene lava ke whai hatu utu uni o whakafofo ngā ia ai ne tamai. Ka ke te lava he tamawhika hoko, pe koe tamahoko o i toe ngai whānau. Koe fo I ngofua mo I mawhai mo I totonu ko ia, mo I marot ko ia, nai oange e tangata iki koe ni ki hoku hoa. Na tupaka wha Mosese na ilo I le re Mosese ai anga ko ia o e nofo he taimi koe ni. Koe pureanga na e hau ko ia I mamani he taimi koe ni, koe pureanga ispite, ai na tu ia e kau whelo. Whelo uraki iwa tolu, alpenga pe whelo. Pena ilo ai kau whelo e mga pureanga kehe, teng whanga whakatanga mea, ai whelo mga pureanga tau na o mai. O kai ke hau e tu ia pureanga ko ia, o hau pe toko tahai ko ne hanga whakafofo ngai. O wako I tau tau e foi vesko na aku lau. Hanga he e kio tala mai e Sisu Christ, e si hova po kawa motua. Na e hoko ia ne mau ai mawhai me he tau tamai whakahewani, ke rea I he persona uruaki o hange tohpe, ko tamai e ni o kurea. Pane talanga Mosesi a hono mapi, mo hono nau ia. Ko hamea koe nai hoko. Vesko hono hoko, ai de taula hoko to pamare e kia. Pea wakai ko hoku whoha koe. Na siwa Mosese ia ki he langlangia mo mawhai mo ngeia mo malo o otua. Ko halai haku vāta tau o oku. Pea mo siho. E to bilea mai lewa siho. Akai ku matu urea na siho vai pesona uraki. Ko hange to pio tamai he wani. Wakai ko whoha koe. Hanga ki foi se tesko ia. O whapapau I kia koe pea mo au. Ai anga koe ia hota wā pea mo otua. Tako koe pea mo au ia. Koe whoha ki taua ia. Moe ofe fine ki taua ia. Koe otua. O ku mahuinga nai fo I ilo koe ni, pe I kai. I he ahon,
tautasiu ke ta whanau tupu. O ko mahuinga o pito ke whakatō ka kano ki ho nau roto. Ko ho nau identity en. Ko e mea ni i loi aki nau tolu ka eke atu ata ki aki nau tolu. Ko hai koe. Ko e whoka au. Mo e ofe whine au. Ko e hanga reo he te whito i mo oni ko ia o riu. Ai mata so ata o ke ngaki mo e whakau kau. Pe ko e mea kui ko paradigm shift. Riu ko ia ke sio aki ha matso ata ia o ku kehe au pito. Pe hangarewa he fo i whakau kua riu ho sio. Hangarewa riu ho sio o riu i aho tō o ngā mooi. Aho rea. Aho whakau kau. E mai tau ngā hawe. Ka mau koe tamai koe mo whae koe a whanau. Tupu i api. Pelo ngai whanau. Whi mau ke whakatō ki anau tō. Ko koe ia. Koe whoha mo pio. Ko au ia. Koe lakanga tauhipe. Ke hangai o tua o mai whakataimi pe koe ki a. Ka ko koe pēr mo aui. Koe whoha mo e ope whine ia. Ngā ki poki e o tua. E whaunga whakawhai ako koe ni. E asi e whawhala kātoa u whawhala tau ki. E kuna ui kune hanga o whakamo ularoa i koe. Tuku hifa koe ki laro. Osko ia. Pane te hanga i o hiki ake koe ki koe. Pa i loa i he taimi koe pehe tokua. Koe vee teka o e loto hiki sia. E koe pride cycle. Ka hono wharea toto nu ona ia. Koe vee teka ni o e fuakawa. Ta whae tau e fuakawa. Pea moe. Pe taimi nahi lahi ko ta ngai ta puki pata peta. Masi mea tika moen ko au ia. Mea poto moen ko au ia. Mea iwilahi moen ko au ia. Mea poto i ngai moen ko. Ko ulawa peau ki o hanga o mai e paa ngā mai ngai mea ki. Pe hangare me ki sia ko ia a veau ka ngalo ki fuakawa ki whitu e puhala. Tampe ko hanga e kio a whio e utape. Hangare tu hifo tau ki la. E ngai whangata ako tape paki po ia. Ko ta ngoi pe ko ta fo i ko whangata ia pa ta whato mala. Ma ne ngai ka ki tau yoro. Ko whonga ngā ke ki te tate tau sio ai toi mo se se wahi ura ki. Ngai whonga ke ki o ni whanga ia. Pea mo e tohi ta pu hono kotoa. Ne hanga talang ka Moses. A hono ke mo ia. Ke ilo le Moses. Ai bege mahino ka Moses. Ko auio ke te o mai ko ka te au. Oska pa to pe mai ke ka Moses. Ka ke mana tu e ko ia. Ko fuha. Te ke lava pe ke ma e ngai ulu nganga ko ni. O e toonga ko ni. O e ngai ngeia ko ni. O ka pau te ke tuital. Pea ke moi moi. Ke ko ngai whakaino. Hoka te lau ko ia e vese. Ko ia mamata pe te whahake te koe ngai ngau he kuki maa. Kai hono kotoa. He kui kai hono ngataanga ku ngai ngau e. Kai maa foki e ku ngai rea. He ku ikai ai pe ke nau ngata. Wakai ia ni koe vese tolu mo e whanau tāno ke keke ki uto e lawe au ki ai. Ni maa mo e ono, na tau lau puke ni maa ne nai ka tau koe lau pe hene. O saki ono pe koia. Kai ha tangata e lawa mamata ki e ku ngai ngau e kotoa tu ke. O kane ka mamata ki o ku nau kotoa pe kui kai ha tangata. E lawa mata ku nau tu kotoa. Ka ka hiria ki e nopu i he kakano i mamai. Pea kui ai ha ku ngau e keke whai. Nai ki o talangi hono mapa to tangare ka Moses. Ka wai ngau e ku whima e koe keke whai maa. Mahala tu mai Moses pe Moses. Ka pau ku ke maa ka toko e malohi mo i ngeia mo iwi mo i hapua ki whai ngai mea koe. Koe hare mea koe to e tala mai e ke te au. Wai ho ngau e au ia ke whai e au. Hame koe te ai e pia e koe. He kone ku ke tala mai ai anga ho maafi maafi. Hoko te lau koe vesi o pe. Ko hoku foha.
Pe wakai o kia ngai ke whai e Mosese ko whoa. Te hanga pe e si hova tala ki ai. A e nā whetu taki. Ko e whoha koe, ko e tamai au. Hoka te lau koe vesi. Pe o kuke ihe ta tau o hoku alo pētaha. Sika whakahiki hiki nei whai koe e si hova koe ki ai. Manti ure ai ne pesona waki hanga pe koe o tua wetama. O ku ihe ta tau i hoku alo tofu pētaha. Ka ko si hova ni une whai pi tāno koe. E whewhe nei ai ongo mo e whakakaukau a Moses. E he taimi koe nei pe hea tu pi whamata. O ke ihe ta tau i hoku alo tofu pētaha. Ko hoku whoha koe, pe ko ke ihe ta tau. Hoka te lau koe vesi. Pe koku alo pētaha na e whakatupu ai whakamo ui. Pe e hoko koe whakamo ui. He kune whonu i he alo ofa moe mo oni. Ka kui kai ha o tua mo au, pe ui hoku ao ai ngahi mea kotoa pe he o kou iloi aki nau tolu kotoa. O iloi e he o tuai ai mea kotoa pe. I he ta lau taimi koe a tawai, o koe mea kui koe kua hiri, lolo tonga mo e kahau. Koe lau taimi koe ai o tua mo mea kusua koe tuai, koe kua hiri lo tonga kahau, o ku tu pe he taimi. Suat pe me kamata ke ngata anga. Kia ia o ku lolo tonga mea kotoa ia kia. Me he kamata ngata anga pe me he kua hiri lo tonga kahau. So katoa pe mea katoa tolu koe i he taimi pe ta. Kono tio tau si ai. Tau tui koe potua koe o tua kune a fio i pe ilo e no hana tau tānu ka tui e pāmai tō. Ai anga koe ai whakalakalaka ai ilo moi poto. Pare kua u ki he o tua koe tau potu taha. Koe e kune ilo i ai mea kotoa me. Ves fitu moi walu pe he ai. Pea ko eni wakai koe mea eni e taha o kou whakaha kia te koe e Mosese ko hokfo. O kuke ihe mamani pea ko eni o kou whakahaia kia te koe. Pea nai hoko pehe nai siu atu a Mosese o ne wakai ki he mamani. Aia nai whakatupu wai ia. Pea nai wakai a Mosese ki he mamani pea mohono ngahi ngata anga o ia pea moe whanau kotoa pe ai tangata aia kunau iai pea na e whakatupu e he otua, aia koe mea na ane whakatumu tumu mōwholahi au pito. Whahange e he otua ki ai mamani. Whakahange mo e kakai kotoa pe i he mamani. Whahange otua e mea kotoa pe ki a Mosese o whikau aki pea mo e whakatupu. Hoko te lau ko ia. Hiwa ma hube. Pea na e mahu i atu ai loto lotonga o otua meia Mosese. Pea na e kai ia Mosese a hono nau nau. Pea na e tuku pe a Mosese ke ne toko taha pe. Pe he tuku ia ke ne toko taha pe na ne tō ki he kere kere. Koe ki i palo pare mai a koe taimi ko hai ki o li liwa i koe hotasino. Pe koe ki side effect ia o li liwa hotasino. Koe taimi ko mawahe atu ai a hono nau nau. O kuke ongo sia whakatua sino. Kei te hao iwi au. Ana hau koni ka Mosese. Ka pode tau sio ki he taimi ko ia. Na he mamata i koa se sa mita ko ia. Ki he angelo ko molo nai. E kei fuki mi lava mi dere pe a homo ina fe portano aki. E hapo i tau fi mau ke ngā ue i he whama e whamiri ke toko wani ai. Whatonga i he tangata e kia, hange pe po ea pe aso se sa mita ia. Pe tanga lewa ki aria mohe. Mane ki puna koe he fo i ki aam hange hamatapa tō ai pe ia ai. O hanga fo i wees ko niu a ko i ka tau tolu, ai na tūla ko ia, mo e toonga mo ui ko ia, mo me hoki a koe.
hiri koia, ano hoki iririu koe he otua. Taimina hoko ai koia oliva kautere ko Skype koia kia sosio sapita. Na henga hei taimina e hoko ai whanki iririu kanaua. E mea tāna mai kauta mea hika te lama sia tūkolo. Oliva kautere. Hiki kauta maa kitua. Ja lea sosio sapita. Kai ke anga. Ki mea koe ni o hoko. He ko osi anga au kai koe tuo fiha e nia. Whakahoko i keltia. Na e kamata pe uraki mata mea hamai. Pea hoko mai ai e mo ia palofita. Koe mea na lava ai koe ke mamata ki he otua koe ta mai mohono alo. E he uraki mamata hea mea hamai. Koe hanga e he lau maaria o li liu. Aho no sino ke ne matu wake. Hamene hako osi koe whima. Toa masegi lalo tāwai vai holo he. Ki potpot waa koe nai ai. O wako i tau tolu e vesi koe ni. Na tau lawe ki ai. E sino li liu. Mea koe na tau tāna koe ni ki ai. Me kau aki mo e ola. Me koe side effect koe ia. E hoko ka koe. E taimi koe to atwai o tua. Ano nau e a koe. Koa te lawe song fulu. Pena e hoko pehe na osi hangahi houa la. Whikuki koe masi ime fui hela ia koe ni. Fui māpasia koe ni. I lohe tō lahi. Mea koe ni ka mahalo. Koe ngai whatātā nia ma sua sa mita mo i whawhola. Te watu ngai whatātā me taimi koe. Hangi koe koe nau tolu kotoa pēna e hoko koe pisopa sin steak mo ngai whatungi whataki mua keke. Wai tai mea ku ke whikuki ai koe mo ngai lau maru alu koe ki lotu. Ko whoki mai koe ki api. Hangi koe na taia koe ia putu ia kau. Hangi osi hoi vi o. Os ilo e tō lahi. Koe mea te tau pēa. Koe mea koe ni tau. Tala noa ki ai i he. I fia fine. Hoko te whamatala koe vēsio. Pea nai hoko pehe nai osa ngai hua lahi pea toki lava a mo sese o te mau hano mālohi. Whakanatu la o hange koa tangata. Pea ne pehe i honor tō ko eni koe uhi koe me ani. O kou ilo ai koe mea noa pe ai tangata. Aia koe mea na te eki ai te u whakakaukau ki ai. Whakamamata mo seske ngahi ngāue whakamea. Ai tō kupai o tua. Hanga mena o tānoa ki ai. Na ilo le mo sese ia pa ai. Ne alapa mo sese o hoko koe pirinisi. Ika nai tauhu nai eohi hake ia i palasi. Oi whelo. Sio le lea mo sese ia ki ngahi whā. Whaka ofa nai langa he pure a ispite. Ai lahi oi kau. Mo kau sotia. Nai mau he pure anga ispite. Ai lahi oi ngahi here tā. Mo ngahi mea tau kotoa pe nai teu i mai kakai koe ni. Ai lahi koia oi ngowe. Ai lahi koia oi ilo moi poto. Whaka astalo no ma. Mo ngahi mea pehe. Toki hanga mo se sia whaka hoa ngahi mea koia. Mo mea koe nai mamata kei na angia patu pe mai. Kou toki ilo he ahoni. Tā koe mea noa pe ai tangata ia. Ki he otua. Mea noa pe tangata ia. Ki he otua. Iloia mo sese. He osi koe ni. Ai whiwhi i pepota na koe na ni whai. Pea moi otua he ngahi vesi koe. Nā ku rau watu ai. Sia nge koe. Ia. Koe whatataia koe na mo sese he ni.
Ka pau te taumana tu'i i he tohi a molomona, i he tu'i koe ko pensimani. Nei ai e ne whakahinohino ki hono kakai he tohi mōsa ia wahe paha, nā ne pehe ai. Koe mea noa pe a ki tau tolu ki he otua. Ta tau pe ki tau tolu ia mo e efa, o e kere kere. He koe poto ko ia o e tangata, koe vare ia ki he otu. Koe mena e ako e Moses, i pōtana koe nana pai. Pea mo e otu. Hoko te lai vesi, ho hangi au ki wawe tau taimia. Mosai a vai whaana kura. Ta alu ke Moses wa wes ta hawa ke ta pau pea. Pena hoko pehe he rea aki e Moses e anga rea ko ni wakai, na e hawa se tane o ahi ahi ia o pehe. Ange. E Moses e koe foha o i tangata, ke hu kia te au. Oswagena pe pōtana koe he fu akau. Pea mawahe atu nau nau e otua. Matala ki mea na hoka Moses e. Kone whakaake ake ko ia, whakarea maa se tane. Moses, poha o i tangata, ke hu kia te au. Nā toki ospe nia i he minit pe koe kua osi, ene whi mātaki ana pia moi otua pe ko si honga. Whi pōtano aki pia moia, o hange moi ngahi mea ki mamata ki ai, o hange moi ngahi whahino hino ki ai. Sio mata e ki ai. Pea ui e he otua ia e si hova ia Moses, ko hono foha. E hoku foha. Ha se tania talangi ai. Foha o e tangata. He nei pipu ki ta mai mo whae a Moses, a materi. U koe, kia te au. Ta siamba ko hae tari koe nei whae Moses. Pena e hoko pehe na e wakai atu a Moses ki a setane, pea ne pehe angi ki ai. Ko hai koe. He wakai, tang whese hane, koe foha o Moses e tangata. Ko auia koe foha auia ai otua. Oi otua i he tatau o hono alo pētaha nai whakato. Pea ko whē aho nau nau ke huai kia te koe. Tange Moses e, ka pau ke tala mai ke hu ka koe koe otua koe. Nā ku toki ha wau me he otua totonu mo mo oni nani tala mai ke tau kono foha. Pea na ulawa au sio ki hono nau nau. Pea ulawe mo nuai he nau nau ko ia ulo hoku. Tala mai rewa e koe kau. Ka pau koe otua koe ke hu ka koe. Ko whe ia rewa ho nau nau wau. Hanga Moses i lo i le rei ai kehe whawhai kehe ai otua e Moses tani. Koe tama koe ai otua wehono ngei hono nau nau mah mo maroi mai hapua. Koe tama koe hala le rei mua fui nau nau. Hanga he ki fo i whi pōtano aki pe koe ki experience pe koe tala noa koe ni. O a ko ia Moses ke ne lava ke ne whawhai kehe. Fo le whapitania koe discern. Whakawhai kehe ai otua pa mea setane. Hoko te lau ko ia. Vesta whaweo. He wakai na i kai te umei lava o mamata ki he otua, tuku kehe o kane ka hoko mai ki e te au ahano nau nau. Pea na aku ririu i hoku i hono ao. Ka oko lava o mamata le rei koko i he tangata whakakano. Oku i kai koa koia, koe mo o ni ia. Ngarewa e Moses talanga se tane. Sai, na toki hao me he otua, na fie mao koe ke lava ke ma pōtala noa, na ni hanga rewa a ririu wao. Ke lava ke ma whihanga ai. Ko ina ko la pea o rea pe ka koe i hoku sino whakakakano. Tango so, i kai mo o nia. Ilo le le e Moses se ia ai kehe ko ia. O e otua
pea meia Setane. Hoka te lau ko ia e vestani. Ke monu ia ai huafa o hoku otua, he hui kai ke mahui au pito mea te au a hono lau maharia. O se na whe pōta no aki ana waia, ka ke toi mamata ia. Ka koe ui koe anga mā oni oni a Mosese, o ku kei iai ai lau maharia mā oni oni, ke ne whahino hino i mo tataki ia. Ko mene whamaro ki ai a Mosese. Hoka te lau koe vesi. Kai kehe oku i whē aho nau nau ko tāno ani ka Setane. He koe whakapo uri ia kia te au. Pea o kua ulawa ke whakamau i ho wahaa moe otua. Talange Moses koe mea kune lawa ai ke ne hanga tala ai whai kehe kehe. O mea ku whaka otua, me mea ku whakamamani, me mea ku whakatewolo. Koe uhinga, koe ngahi nau nau koe ni. Koe uhinga, koe lau maari. He ahoni he tawakai holo koe anga i tau nofo i he ahoni tau tau whitu me whanau tupu. Kuhanga e mamania o mai. Ngai whakamatala kehe kehe. O waweangi i hatoe taimi e historia ko ia o e palanite koe ni. O whakafou mai ia i he ngai mea whaka elektronika o ku ngawe aki e he ta whanau. Hange koe mea nā kulawe ki ai he tau whipolaka e ne po. Me me he ngai api kotoa pe, koe tamasi kotoa pe ia o kuiai e ne telefoni ana. Au ke ki reka u tau wālu, fitu. Siana o telefoni ana to. Mahaua kau reka pe tau nima o whai ki lau na wala telefoni. Pe kailewa ki tangata toria o monitoai. Pe whakasio sio, pe wakai, pe whakapapau. Koe hā koe me a ku nau sio. Pe hanga rewa e he ngai whakamatala koe ni, o ne hanga e ia o whakafonu. Whakaminiti, whakahoua, whakaaha, whakawiki mo mahina mo ta. Ai ata mai mo e loto mo e lau maari o e ta whanau, ai ngahi whakamatala ko ia o mamani. Ai au whakafou mai ai e Setane, e ne ngahi whakatuutu mo ne ngahi palani mo ne ngahi whakakaukau. Tala mai rewa, he rea maari e na e whai ko ia e Monsoni. O he kai ki tātua ka iaka koe tatau e ni o ene rea, o ase atu koe ni i ho screen pehe ai. Ka te whito ne ne rea. Whakotu ha taimi mo oe eiki. Pe whakotu ha taimi maae eiki. Pe whakahino hino ai a Western National pehe. I he kuonga ko e ni. Hei kai ke talawa ki taua ia. A koe pia mamu e ta whana. Ke ta ikuna whakalau maarie. Ta e kau mai ai lau maarie maa oni oni. Ai alo mo tua koe tamai. I he whenga. Pene kore mai rewa. A ko e whanau ke tuku haki i taimi. Ta mai mo e whae, pa ke wanpeni e whanau, mo e whanau. Tuku haki i taimi i he aho maae eiki. Ko hinga ke lava ke mau ha experience. Ke mau ha pōtoi, ha tau kei, ke iloi. Ai taimi o kue i ai a lau maria, mo e whainga mā whana. Mau ko ia e holo. Te ke lava i he whaunga ko ia, ke hanga whakawhai ke he aki. Ai mea ai o tua, me mea ko ia mamai. Pea ka paurewa he i kai ke whai ia. E he atu e whanau, e more atu e whanau, e alukehe pe e whanau, e palopare ma ia e whanau, te nau whai ngahi urunganga e palopare ma ia e haneke. Ai ko mea whai koni koe e he tau laukonga koe, tau whai gui koni koe hao mui mui ia te au. O wako i tau tolu ai, ke tau hanga ako whaka. Koe ki tai mea ku tuku koe ma ai eiki.
e he tamai mo e whae mo e whanau. Koe whai taimia o e aho ko me ea mo tolu. Ka koe whakaamu mo e whakakaukau, ke tuku pau i pia wahe, pe taimi te pire i hafoi a. Ha taimi o e aho ke whakahoko ai. Koe ke whema ke nau taimi ta tau he aho me moni te ki e sāpat. E la bege taimi ke, me ea mo tō ke mo. Me tangoa te tau hangai o ai e tau whanau, ke lahi ho nau taimi ke o tua pia maheni pia moia, pia i loi, pia ai whahi ngā ongo koe whangai lau maria whakamoni i koe ki he loto. Tau harea tau tauria o oange ha mea tau ke tau whanau. Ke nau matu uaki, hange ha pā moha hereta, ke matu uaki aki, ai ngahi ngā hau ela koe ai whiri. Palomesi mai kautakia, ka i kai, koe kula noa, ai whi ngai e vai. Neongo pe ko hae roto mo e malo i mauta mau. Hei kai ke lava ki tau tōrua ke tau i kuna, ai whanonga whamatere koe ni, ia ki tau tōrua. O kwhia ma, ai tokoni ia, ai otua. Ai ten lava ke whakafou mai i hono alo, i he lau maari ma oni oni, i he kaunga api, i he whaiako i apsiasi, i he kaunga mea, i he ngahi tapaaki. Keke. Tani nei ke hanga e he siasi o li liwe polokama ko ia. Koe koe mena kula koe le koe ne soni. Polokama ko ia koe o young men me young women ni pia mo palai milonga i whanau. I he tau mua ko ia o e whine mui, te uhanga o whakaasi atu ia i he tau. O sa tiu pehe ai koe young women na simena. Uraki fo i sim uraki pehe ai. I am a beloved daughter of heavenly parents with a divine nature and eternal destiny. Tau siange ki he simi ko ia pe koe tau mua ngāwe ko ia ai tō tuputanga tau pehe ai. I am a beloved son of God and he has a work for me to do. Pe ai rewa tamasi ia ko taimi koe na e mai utohi ia ke nau whiri mea i nau ngai tau mua. Taimini ia, whie mau ia ke eke i pia whihu i he tamasi ia ki he otua. Kai mātua ai ai. Taimi koe na kai mātua ai. Taimini koe ke pehe. Tamasi i pe mo tahine mo otua. O eke i ki ai, koe hā koa e tau mua ngā ue o totonu ke ngā ue ki ai i he ahoni. Ko hā koa e tau mua ngā. Tau hangarewa e tamasi o whao. E ne tau mua ngā ue. O whakatatau mo e konga la lahi ko ia. O e pokalama young men mo young women. Ko e whakaata mai, whakalau maari, whakatua sin. E ngai tau mua ko e whakailoto. Kono hinga ke lava ke maheni e tamasi, panehanga o ngoi pia nea o sia. E ngai mea o i lau maari. Ke taimi koe hawa setane, hange mena hoka mo se se. O kune lava le leipe, ke tari ai whai kehe kehe. I lo i le lei, ai whai kehe kehe. I he whaunga ko ia. Te behe ke u ato haki mini te nima behe o furu hen, ke tau ki breaki ai, pia ke ki toanga e mea koe ni, e mneang fo mo mantui fo ki o lere pe e tau po ka mamu lere mo pe bisita. Pia osko ia mo ki mawhenga mari ki whao, pia osko ia pa tau toki hoko atu.
Koe ni ko e apa ke e koe ni usai pe pa te to mai me ki ko sini. Ke tokoni pe ke ko ta ko ya usia ta pa mai ta ki pa ko ta programa. Ta no foi ka me programa ko ia to. Ko kore ko atu ke tiki tau tolu ke kau tai whanau. Ko mana tu e tala no ka ngā mea pi polo heni. Iai ene foi mahanga tangata iua mone tamasia ta. Kau tama ko ni na fute ono vinisi. Ni mahal pe malu ate ni. No ke high school. Na wange na foi telefoni. O ku ilo ile lehe o matu ai e koe ni. Ai mea o sio ai e whanau koe. Koe ngai epke koe lama ke hanga track aki. Pe mui e ake mea fitu na walu ki ai. A kai ke ngata ai i taimi po uri. E hiva, pe ki mua hiva. Haore whanau ko ni whakafoki mai nau telefoni. Ke tamai mo whae. Toki o anka nau tolu e aho. E taha. Kai ke ngata ai. Hangai tangata ko ni o ave ene whangafoha to tolu koe. Sabat ko tau pe una ua ke a whare mahaki. Ta tau e bepe koe whamiri pe koe tai whamiri. Haka kai ke nau ewa ki ai. To'o haki mea ki ai. Ke ako e tangata koe ni ka no ngai. Ke nawa ke nau o ngoi. E ngai mea whakalau mai. Koe kōria ko watu e au ko tukanga lahi atu ki ai. E ki mō tolu mō mea mai he tau poka. O lahi ka whanau tupu. E api. Tapi tu me taha malupe he ai. E nane whai mai foki mo ngai whikau ki a te au i he ne ui ki a te au me fua kau wela. O pe ui ki he otua i he wapa hoko alo pe taha nai watu. Pe a hu ki a te ia. Poi mea ne ua. Ui ki ai. Pe a ke hu ki he otua. Pe hoko te lai vesi. Pena te pehe e Moses e i kai te utuku e kui ki he otua. O ku iai mo e ku ngahi mea kehe ke whehu i ki a te ia. E kua ia te au a hono nau. Koia o ko ulawa ke whakamau i hono waha. O koe alu mei heni e se tane. Whai whakamatala mo se whinga ke ilo e se tane. O kune ilo lei peko se tane. Kake toi mea kurie ki hai. Pai ne hanga tūri mo ka pusi a se tane. Ko mea mahu mahi ngopo i wesko ni. Talu e ne hawa mo sese. Na e ui pe ki ai. Mahawe pōtāneo koe ne ke la vai o rea hono. Mo tūtamno. Ka i hono loto na e ui pe hono loto. Ki he otua. Ko mene whi mau koe e Moses ke mahino ki a setane. He ko o si ngai whongo nda ta whea lako. Iro rea ko homo whai ke he moe otua. Na ko whi mau ki o se ta pōta. Ki te whi mau ki tue tā no mo koe. Hoka te lau vista piti mo tau. Sio ki he ke ko ia o ni whai. Koe pakai ene vista piti mo tau walu. Me a rei mana mo ria mi wela. Ta urope tala noa ko ia. La unga mau pea ngo ta mai a koe ni. Are mana mo ria mi wela. Kai peke na tui nau wai o tua. Kai peke na tui nau ke ngai ako nake na tamai. Kai peke na tui nau ke whorapora. Kai ke na tui nau ke mea whai iho na ki te hina. E ni whai. Me tala mai rewa he fo i weesi ko ni te taurau. Ai uhinga. Raki ni whai vai ue tau pehe. Pea na ane pehe. Pea na pehe ai launga ale mana mo re mi wela. Ai ana ana lalahi. O kau ki he e na tamai. Pena nā launga koe uhi ko i kai te na ilo a ngai mea whikau aki. A ngahi whikau aki, whengawe aki ai tangata moe o tua. Koia na ane whakatupu aki nau. Mea nai hoko i ana tau tāno i tau whanau. Ka paure mai kai ke i lo i he tau whanau ia ai whainga whengai whakalau maaria i ho tau wā moe o tua. Ko mea nai hoko te nau hange to pe nau tonga mo na ulunganga.
ko le mana o le miwela. Hanu, launga, kai ke hatu e ta, kai ke hatokanga ta ke ngai whamatala o atu. Ko hina e talo e nau ke iki hake mehe palai meili, o hake ke poka me tautu. Te keke nau wa usia whakalau maarie e nau tola whahinga mea, ke nau whakamoni e ai o ui ai otua, pe lama ke nau hanga tala ai ke oi otua, me ngai mea ko ia ai tangata. Tahi waki hewa wak behe ai. Pea ko eni e hiri hono rea ke mo sesa ngahi lea ko eni, na e kaila a se tane i hareo la. Mo kalanga ta kai holo i he funga oi mama ni mo whekau o behe. Ko au ai alo pe tahana e whakatupu kuki a te au. Koe whahinga deception nia, pe koe whahinga loia, mo e kākā mo e whakatauere whai e se tane ki a koe pia mau e hawani. Ne tala mai ea ka koe pia mau. Ha o koe ki hen. O kui hen ia tōla, sio ke whahinga fia te ke mau. Sio ke whahinga whakalata o e whiohi. Sio ke whahinga koe i mo e whio whani o mau. Ha o koe ki ai, tuku e na ia. Hoko te lau koe vesi. Pena e hoko pehe na e kamata a mo se ke iri fia. O fula. Au pito. Pehe ne kamata ke iri fia na ne kamata. Na ne mamata ke whakamama. O heri ka neongo ia i he ne ui ki he otua. Ke ui pea mo. Awa nia e na pueta ke hatu unga unga mo se ia. E hangi e whaingata ia whakatua sino ia. O ka pau tena ke whekuki mo whepota no aki pa mo se tani. Ka neongo ia na ke ui pe a Mosese ia Sihova. Hoko te lau kai pesi. Na ne mau ai malohi pani whekau o pehe. Alu mea te au e se tane. He koe otua pe taha ko eni te uhuki ai aia koe otua o e nau. Raki turi he vesi valu. Toi turi eni he vesi koe tahiwa. Te koe vesi ua nau. Turi tu oa. Whenga aki pe i hono iwi whakanatu la pe mono malohi whakanatu. Hoka te lau koe vesi. Wataha pēa. Pea koe na e kamata ke tete a se tane. Pea na e ngalulu ai mamani. Pea na e mao e Mosese ai malohi pea ne ui ki he otua opehe. E huafa o alo pe tahana e whakatupu. Alo me heni e se tane. Tuk whatonga e Mosese ia. Osi e ne whinga uraki ia te ia pe. I hono malohi whakasinope. Osi mai whinga hono wau ka peka ala se tane. Ko mea peku ne pehe ai, ke ngau e whakataha mo e otua. Whe mau ia tokoni mo i mo e malo me e otua. Ke ne lava ke kapusi a setane. Mana te tam nā ku ke ngā whakawhikau ai. Nā ku ngā whakawhikau i he wahe loto. Pea nā ku toka ngā e ngā whakawhikau he wahe loto. Pea no atmo ku hoa ki makeke. Te ngā whakawhikau i makeke. Pea mau aure vai mo e ngota mā mau whitongi hoa. Alo ko ak me tamata, alo mo hoa taki, alo le hoa mo hoa tokoni. Pa maori fai mau po mala. Te mona mafoki mai mo ke tama hoa taki, ma rue mai nia mei, pia mei, kako pito mei nuare, ma rue mai mei nuare ki makeke. Ma mai ke ki foi konga, o ki namu e a ui. O hai foi nam kaloni au pito e me foi vau, tā koe. Tempo koe ni masi e ka inga. Koe tangata li te volo ai te mko koe ki mua ki uke whai whikau. Pea ko tamu en hae whina o kai ke mato e pōtā noa, ma osi nāmu i lo ua tapa mo whai tau pōtā noa ki. E whai nam le lei whakauria pe whau me fu wā tā koe ni. Ka malue whakalongo pe. Koutu e mahalo ka pauna e langa lere masi e. Ngā tene whiuturi e iau ki makeke. Ngā ka mera tau beka nau whai e au. Mā mai koe ki makeke, pa mā moha koe ki whare koe o ngotama. Na e langai ai atoa na atoa ngai fu ngai akau ki o longa. Pe toki langai pe toki alu tuunga rewe me iai ki lalo. Na malonga ki whare. Pe mau mohe, tau potu hoku hoa a koe na mahoa tamako kewi wha. Arangi me Amerikani.
Tampoco ane fi mau ke nau maono in tau meni na toki mo pa nau toki wana. Hoko atua iau, hoko maria mo yung tama koe I makeke. Mau popo hiva pe poko ia pa mau pohale mo I vai mi pe. Mau mohe ko ia, ko suatu, o mai futama, o siana, o mai matapa. Hu me be masi fasisina. Pako osi uia. Ko mea ko ngoe osi mawahe o si no o kuia. Pea mei he me fariki. O ki fare. Pako whinga po ke o kaila hatokoni. Pe po ki bla mau lea. Ke te whinga whinga te whare. Tako ko osi o tako e na e o masi ana ia o waki. Kamata sisina e masi. Hange ko soki hono nima. Me he sino e tamasi. Kono ngā koe te unga nei tui e whai whikau koe. Oko mai ia, ko sotia tō ngā nia, na iui ko tō ngā utau potu atu. Hala le lifo ke e ha te unga pehe. Te whoke whotu pe langa te pare tō ngāi. Mo ngai. Ako show ni hanga aike tolongi au me o lunga ki laro. Ko mea whamui mui na ko mana tui. Ai otua. Pena hanga otua mai ai mā lohi o pore tapu. Ki e te au. Pena o whae rea te tau koe nei whai ko ia. E vesi na tau lau. Te mwe nei tō au sino ki lalo. Whaere a mai kautang. Si, na e ala ti sana. O si sina kautangi. Mau pōpō hiwa hime e pia o ke ne pia mafoki. Kamata rewa, ke keke te whaha alupo uria, ki makeke. Koe ai kong pewe kau, whai bero tonga e aho. Alu pehe aho, po uri pe, no whonga tama, alu mawae ki a te iho na manopo ai. Aia ko haki I tala noa, aia ke mea nei hoka te au. Oku na whena pasi, mea utau tala noa ki ai. I he whia whine. Pena hoko pe nei kaila se tane I te ola. I he tangi mai tangi lau lau me whinga I taki o nifo. Pena ne alu me ai io me ao mo se. Pena I kai tene mamata ki ai. Ko mena tau lawe ki ai, te tau whai e tau le lei taha. Kai lawa ke tau wa usia o whakakakato e ngā ue. Kai kau mai e o tua. Ko te whito I monia po ako I ngai vesi ko I nā tau lau. Whenga Moses, ta, ua, kai bege lau, tolu, whima hato koni mea mālohi. Pe koha mawhai, o toi mālo. Ko ia nane, ngai aki rewa. Apai whakatua ko ia, na ia te ia. Wesi wani make walu pe ai. Pe he ene ui ke huafa e o tua, nane toi mamata ki hono nau nau. Wadi poi na tau tāno hoki. Ma he ua fo I me mata meha mai koni. I he fuaka au koe nai vela kai ki o singa mai. Po tāno na whai mo pia pūre ai o tua ta pumpe moi. Pia moi po tāno hamsa tane. Toi ui koni toi hā mai ai o tua. Ko mena na sinai whahau koe ki ai. E toi mamata ki hono ui ke wao tua na ane toi mamata ki hono nau nau he nai nofo ia ki hono nau nau he nai nofo ia e te tanga i o tua ri riwa sino mo se. Pena ne whanong ki here o oku pehe. Oku ke monu ia e mo se. He koau koe mafi kua ufiri koe pe e ngauhi koe ke malohiangi e he ngahi wailahi. He talango fua ia e ngahi wailahi ki ho o whekau o hange koe o tua koe. Ko hinga foke whatongia koe nai o anki ai mo I ui ina anga mo se. E hoko ia koe tō taha kene o mai e whanau a Israeli me ispit. Pea wakai o kou ia te koe io o au ki hoi ngata anga oho ngahi aho. He teke whakahauwhi a hoku kakai me nofo pōpura io a Israeli ko hoku kakai whiri. Tane ne I ke tui pea rea e ka Israeli koe bete ha palofita ia e toi lahi angi. Ia Moses. Koe mena hangoi e tua o talange ki ai. Koe uhi koho o loto toa, koe uhi koho I lo I whai ke o oku pea mo se tane. E talango fua.
ai ngahi ele me niti o mo iko ni kia te koe. Whatātanga ki ai vai. Ua fitu pēi. Pena hoko pēhe lo tonga ai ke i rea ai le o. Na hangata whonga moso ne wakai ki he mamani io na a moia hono kotoa. Pena iai ha ika ia ha momo i mea o ia na o ia na ane tae mamata ki ai. O ne ilo ia i he lau maari o tua. Pena ne mamata foki hono kakai o ia. Pena ika ike to iai ha fo i toko taha tene tae mamata ki ai. Pena ne ilo i aki nau tolu i he lau maari o tua. Pena e toko lahi au puto aki nau tolu o tae wha alaua o hange koe one oe tahi. Na os mamata pea a mo se seke ngai mea koni. Ka te hanga ikia o toi whakalahi ang. Ai mea na sio kei. Mai ka koe pea mau, ta koe o koe ngāue ai o tua ia. O ku lahi fau faua. Ta ne ne fofola na ne whai ku ne o mai kia teki tau tolu. I he kupu i rea. Ki he kupu i rea. Wake ne o mai whaka angata. He kono huinga te ta kakau. E ta e mahino. E ngai mea aia kia koe pea mua. Ko mea o mai taha taha i whakakonga konga. Ka ulahi e ngai mea ia. Wahai ki o tuku whakatatari. Ke o mai kia koe pea mua pe ke tāpua ki aki. A koe pea mua. I he taimi te pire ko ia ai o toa. Westo unua pehe ai. Pera hako pehe na e ui a Mosese ki he o toa o pehe. Whakaha mai kia te au ko kore ki he awhi o nā. Taulapo ke vese tāna e toi lahi ngai wheu ia na ia Mosese ke eke. Ko whainga maari ene koe foi mata meha maha no wake ne whai foi eke. Pako wheu i lewa e ua na e eke e Mosese ki he o toa koe nia. Paha mai koe kai awhi o nā. Koe ha e uhinga o ku pehea e ngahi mea koe ni. Pena ake ngauhi a ki ia ai ha. O whewheu pehe koe uhinga koe huai. Koe whaunga koe hau. Uhinga pere Mosese. Ko hare uhinga na ki hangau ngauhi a ngai mea koe nā ku mamata ki ai. Ua whiu uia. Whei hono wa, ko hae whaunga na ake ngāwe aki. Ko hae whahinga mea ngāue na ake ngāwe aki. Ke whakahoko aki, ai whakatupu koe ni, te tau hoko ki ai, e he wiku o si. Ai na o whakamamata ki a Mosese ia. E toi Mosese wahe ura koe ni, o ku tau lape ki ai. Tau siore pe koe hae tari, whiura, tari whiura ki. Pe wakai na ia Mosese ai nau oi o tua, hange pe koe tau ilo i, ke lawa matu waki. Pe koia na e tu a Mosese i he ao e o tua o ne whakatau fofua ki e te ia koe mata ki he mata. Pe nai fofola e kiko o tua ki a Mosese. Koe uhi koe tau mua pe a aku. Ko ngauhia e ngahi me ako e ni. Koe poto eni pe aku ia te au ia. Tangi, mafu i tari no lo tangi o tua. Koe tau mua pea a aku na kuhanga ai o ngahi ngahi mea koe. Ka keki uta atu e au kako. Tika la peka mahalo kumi ki ai. Ka kono ko ke whiu i mai. Ka keki uta atu e kako e uhinga. Na kuhanga ai o whao. O whakatupu mo ngau. A ngahi mea koe au ko ke mamata koe. Ki ai. Koe tari ani ke whiu i kohono no wa. Westo roa pe. Pe efo pe ihe folo fola. Pe ihe folo fola o hoku mālohi ko whakatupu ia. Aia koku alo pe tahana e whakatupu, aia o whonu i he alo wha moe moani. Ko tānoa whakatupu e tau roi ko toa pe, ko kalaisia, o si hova e nā ne whai, ai whakatupu. Taiki, ko tama e nā ne whakahoko e ngā ue, ka nā whakahoko i he mālo o oku. Ko whaunga e nā whai aki. Pe hangarewa he eikio o mai mai ngahi vesike, nā whie mau e ke mahino ki a Moses. Me stone mua mo tau pe he ai. Ka koe whakamatala ki he mamani pe, te mono kakai o ia o kou whakahaa ki a te koe. Tānge e soka Moses. Ka pau ku ke ngau uru pe,
pake tāfuʻua pe. I whakamatala pe ki he palanite ko ke iai pea mohono kakai. Whewhe nei ka paute toi o atu mai ngahi mea koe ni. Hoko te whamatala e toi. He wakai koe a ngahi māmai lahi kua more atu i he wholofola a hoku mārohi. Te hinga ngahi mai na dausi ha, oski nau tō, au nau tō. O ingai pui me tāngi eki. He kai ki tala no au ki kau tama koe, hoko te lau koe. Pea koe e ngahi māmai lahi o ku kei tu uni. Tai kau se, ma wahe mehe pui palanti ko ke iai, to iai mo e ngahi palanti ke heia. Tau, te ki honga ai ke sio ki ai. Hoko te lau koe mesi. Pea ku nau tae wha laua ki he whahinga o i tangata, ka aku malaua ai malaua ai ngahi mea ko toa pēki a te au. He oku a aku aki nau tolu, peau i loi aki nau tolu. Tolo no pe. Pena hoko pehe na e whakatau fola mo sese ki he e ki o pehe. Ke alo ofa ki he o tamai e ki e o tua. Pe whakaha ke a te au o kau ki he mamani ko eni. Pea mohono kakai o ia, kai uma a e ngahi langi, pea e fie maarie a ho o tamai o iki. Pea nai fola eki ko o tua ki a o sese o pehe. Ko e ngahi langi o pulahi. Pea kui kai lava ke whalau ia e tangata, ka aku mālaua ia ki a te au he ua ako ia. Mesto walu pa asko e pe. Pai he more atu ai mamahi. More atu ai mamani e taha, pea mono ngahi langi o ia, e pepe e hoko mai, mohato e mamani e taha, pea kui kai hano ngata anga o e ku ngā oe, he peko e ku ngā hirea. Ngai ki o talangi ki ai, e ngā oe ko e hononi, kai ke ngata i he. Palani te ke kone whakatupu, ai palani te nau hen, o si lava e nau ngā oe, a nau tō, pai e nau tō i hen, palani te kotonga hen, ai mai ngai palani te e tō e o. Peto hiangarewa he ki o oange, ai tāri ko ia ke fui fihu i koe a Mosesi. Koe hae uhinga, a ke whainga he ngā koe ni pehe ai. Pei he more atu ai mamani, i kai, mō kātaki. Sio ko hanga au to o mai fo i vesi hala tolu walu ki ai. Ka tuku hanga au lau atu. Pea mehe e ku telefoni ai vesi tolu hiva. Hia te walu ke kulai peri. Te walu ki helea, ki helea whakatonga. Pe tau si ore ke ngai wholwhola. Te walu ke matai tofe maho inga. Mo sese. Vahe uruaki. Vesi tolu hiva. Te sio ko tari na whaiki ke whiu ko hai uhinga. Nā ke ngāo hi ai. E ngai mea ko toa koe nā tautala noa. Ki ai. Tolu hiva koe ni. Wasi atu koe ni. Peke wanga rei atu ke atala. He vesi tolu hiva. He wakai ko e ku ngāwe e ni mohoku nau nau. Ke whakahoko ai mo uita e whamate. Mai mo uita e ngata. Ai tangata. Tuhai ki o ange fo itari ki a Moses. Tā koe ngahi mea kātoa ko ni nā tautala noa ke tau mua peta. Ke toni i koe pea moau ke mau hota whaka mo ui. Mo hota hāki aki. Ai koe mo ui tae whaamatea. Koe mea ofa ia ku oange o tua ki he tō tāko toa pe. I mamani ni whanau. Koe mo ui tangata i he hāki aki. Mau pe ia e he ni ihi tosi. Tāne hanga e ki o whakatatari ai fu i tāri ki a Moses. Ka lawa ke whakamahino ki ai ai ngahi. Ngā urahi kua ne whai. I hono tō kupu. Ke toko ni i koe pia moau. Ke tama o tamo ui. Tātata. Hanga he vēsko ni o mai ha amanake lelei. Ki a te au.
e moki mau tolu kotoa pe ua e tau whanau. O ikai ke tau ke nau nofo i he onga o lele. Pe ku tamasi, o tahine, o hau tonu ki e whamatala. Ta ko nofo ho haa e taimi lahi. Ko e hana i ha mea nā ku whai. Ko e hana whai ngā tau i whanau nā ku whakahoko. Ko e hana whai ngā rea nā ku whakahoko. Ko e hana whai ngā urunganga nā ku hanga. O whakahoko sio e ku whanau ki ai. A toko ua koe ni. Pea makatu unga ai. Ai kai ke nā tui tala. Pe nofo mao. Pe tu mao hona mai. I he ongorere. Paka utui o pehe pea mo e tokolahi a teki mo tolu. Mo mea mai. O kui he wakatatau. Ka wanga vesko pa mai no i ka te au. Ta koe whatongia ia o e otua. Koe whatongia whakataimi pe ia o oku. Ka koe whatongia e koe ia. O kui hono au whini. O kui hono tō kupuia. He koe ne whanau e ku whanau. Pea moa. Tene whakahoko e ia. Ai ngā au e koe ia e lava. Ke ririwi a ke loto. Koe whanau koe ni. Ua ni whai wahe ua pitu vesua tau pe ai. Oua na aala ki he ngahi mea aia kuou whakamau. He teu whakaha maia, teu whakaha maia i he taimi o kou loto ki ai. He teu whakaha ke whanau ai tangata, o kou mawhai ke whai ai ko ngā we pe aku. Kai ko hinga e ke tau whakapai wa inga. E o tau whatongia koe tamai mo e whai kai ko ia. Koe uhinga e ke whai ho tau leleita. Taka pare o kai ke hau whanau nau whiri o ke he me he ta amana ki mo e tataua. Ta mau pe hawhie mare manonga. O te ke te toe no whikita o te taimi. A fuorohe po orio we si ai ho mo i whatua sino au ta mai e kia. Te ulawa pe e au ia whakahoko. A e ko ngā. Mai whanau mo i whakataha. Pa mahampi te taulau mo i whasi e whāua. Pe ko ene mo se se o whoa. Te urea ka te ko o kau ke mamani ko ni ai au ke tūmai. Pa ke tohi a ngai mea te urea aki. Whi pōtana ki nei whai koia e o tua mo Mosese, na e whakangata ngata pe ia ki fwoi palani te koni. Ke heia mea e palame na tau tāno koi ki ai e koi. Na e sio e palame ki he ngai whakamea no nima. Ki he ngai palani te ke na tau tāno ki ai ane awhi. Tāra noa pe e ki hene ki fwoi whakatupo mamani. Aia koe tau alu koe ki se nesi o e wike kahau. Ma orewa e tau whakafua fua. Mo ki mama ke tau ngai aki he tau wako ko ia se nes wahe uraki. Mai onoa. Pentalanga rewa kia. Pea iha aho o ka lau wai e whanau ai tangata e ko ngahirea. Ko mea noa pe. O nau to ai ngahirea, a ngahirea lahi me tohi, aia teke tohi. Wakai te ufotu o hake ha toko taha o hange pe kokoe. Pea e toi mau wia i he rotonga e whanau ai tangata e teki nau toko toa pe. E toi. Na e tohia whakatatari, e eha tangata hange ko si o se samita. Kene toi whakafoki mai ngahi mea ko ia. Na e to'o e kau tangata ko ia i mua. Pai te whaosi aki a ves whawa pe ai. Na e wholofola aki a ngahi wholofola ni kia mo se se ihe mo unga. Aia kono hoi ngoa e kai i loa i he rotonga e whanau o i tangata. Pea ko eni kourea atu, kourea aki ia kia te koe. Oua e whakaha ia kia tō tātou kepe aki nau tolu e tui. Pepe. Koe ves whakaosi e toi a mo se se vai o loki. Tuku maki tanga whamaa pōpō taino no pe. E mena tau tānoa ki ai e hane. Atua mo se se ki he moonga. E sio ki he fuakau nai vela kai ki oso singa maari. Hangarewa he eki o liwe sino mo se se. Aki hono nau nau kene matu waki ai nau nau mo koloria mo malohi mo lang lang o otua. Kai fai e na fe pōtala no aki. Nā ngahi whehui na he ata mai mo whakau kau mo e loto mo se se. Nā ngā ue na tokanga mai te amahe wani ke paka.
a tamahewani whawhu me Jesus Christ pe ko si hoa ke whai e Moses. Pena tala no ai ke historia ko ia o whakatopu o e mamani koe ni. Pena pena e waheua ai mata mea hamai pe ko pota no a koe ni. Uraki, pe os pe hu ma se tan, os pe toki hu mai lewa e ki whaka ose pota no. O ka wako ia i ki tau tori whitano aki mo se tane. He kai ke tau lava ke tuu tokota. I he tau i ko ia a mamani, a ngai whainunu wha mamai te volo, ta e kau ai otu. Ko e whaunga pe te tau ui kūnai. Pe hanga lewa e Moses o whai pe hui pe atari he e ki kia Moses. Tā koe ngahi mea kotoa pe nā ne whai i hono whakatupu o e mamani, mo mea nā tau tānoa kei a niapi kia e pahame. Na e huinga pe ia taha ke toni i koe pe moa. Ke ta mau ai mo ui ta ngata mo taha kia ki. Whewhekau ke ne hanga hiki le koe pe to. Ko hingai taimi koe to o ai e he kau tangata skalai pe ma kau tangata di riu tohi. Angai mo oni lahi koe nā tau tānoa ke ni. E ai tamai ten toi o mai. Ke ne whafoki mai o hange koe ni tau wako ki ai. I he ahoni. E kainga pe hono akina. Maulolo e tau pe po tānoa ki he poni. E whiwhini. Ka watu ai ofalahi ka teki mautoro. Me whakamooni pe ka teki mautoro. O whaka o tua, whaka folo folo. Whaka toka te rini. A mea koe ni tau tānoa ki ai. O mo ui ai o tua. Kono alo na e pekia i ko kuone toi tu. O koe whakalaloa i o ta wahaa pe moi te tamai he wani. O whapeto kone ngahi mea si na tau lawe ki ai e honi ki te koe. E ko whai e wapa Jesu Christ. Amen.